kesempatan. Kalau lolos kini bola sini, kujago rumahmu. Banyak umur je. Hei!